Wena uZulu. Wena uZulu. Ayethe. Alaza kawusavuthana ngokubasela. Sakapa sanyele sinambathi. Sesamsisho thamsanya laba bakophi isikhala gaga iqikile ngqulu kufiqele. Awusabokudlufula. Ho! Atazomntana mzimba kona manzi. Uyabakahla sakidla akadlaza ngawudina ukuhlonga uthanda ihlathi nje bembabala msoneka koba kawusangena ekhaya. Phahla kole nje komthakathane ejwayela nomsuka abaqatha nje senokudla into abasedlukulu. Sidinga somkhulu umkhome. Bayakudla bawushekela kwamazabo okumzila gaza qoma ukushekela kushiya uphokolo. Kanti baqushisile ngumone. Kodwa ngalolu phokolo luphuze liyaphahla msakandaba. Inqalanqanye gogo manxemane indaba zomkhulu eqedwa zokulandela. Lendela umthokozi obezalwa kwamahlobo wayede wayishiza inqindi kuyikhipha kabi thamsani itsonya amazandla umhlubulo walala bekadlile begceke umlungu mabelwe phuzu ukukhahlela mqalabhodi yokushaka phuma emelweni uyale bude biyakugibekela phela intongo lenyatha emnyama kanti sebeyibangele nabakwaZulu siyavusela abantu ukuphithana amakhanda bhoqolo bhanqule nabanini bensima basobe bakusithula sihamba usilikhoba ngelomnilo sisenzekeni lapha kuba kokhetho omthandayo sebebathe basotha siyabahamula kuphuluko lwezithwe kuphuluko lwezinyathi lwadi umnomdlalo uCyril Ramaphosa phuma phaphatheka lapha kithi kokhetho omthandayo uyawafohla ngesikhala esaphuma ngonyama belkozela inkosi thandise kambe intombi lapha emasibeleni lokho zola inkosi umthokozisi kakhayelihle lapha emaqambini bhuku dinsi hawiya unyanga nekhwabaza yamuntu u3 second obezola kokwanyana unontanda kubuka lobe nje ngongizwe uhlanya ngolapha emathuneni sebona phasi umgiliki ihoko akayigqizi akale imgulu khofuthi wahlomisa into sayitshalo ngonyama wona ngokuphana isidlokolo waqonda inkandla kugedle ihlekisa maqede waliqaqa wona udokotela ukhumalo obephethe umkhandlo sosuthu wona umntwana usekalende kulaba kwaminyamazi hiphuma nasabaloko uzizwe zalokwakhanya lamaqaqo usiphi masefe zalokwamhlongo sebathe gesi udenge zalokwankosini haligezeni siname sinamatheli inyosi umnconya ubukhosi bukuzothulile umkhono nodlako odlwaye ibandla halazi lavula inhlala mlonyeni abayithethe inkodla ithokazi bathi umishuzulu kasoba libusalele lokwaZulu bathi wehlule isizulu lodwa kanti inkosi yayidiniwe mhla iyophuza abantu bakayise abafa beyitapela ngenxa yendlala yathi mandiya phezana ubulala abantu ePhoenix. He was not born to read the papers but born to lead the Zulu nation. Therefore the hatred from a different ethnic groups so victoriously motivated by politics. Mningi ibayawunyambizi yasabela kusabelizwe lonke khawuleza hlobo sakhe uyayifita imizi yamathunukuni ndile kahle phumulu yasindwa ukukhuluma kwakwena endlini mbe ngohlula bosi sikhulu uzimbe zalwa kwaJiyane ngohlula umdimseni ezalwa kwaNtundi kobo